Thaum uas lub sij hawm yawg Tooj Mas tau coj tus ntxhais no rov qab los mus txog rau nws niam nws txiv, mas ua rau cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau hauv lub me nyuam zos no sawv daws puav leej zoo siab heev, thiab lawv kuj txawm hais zom zaws hais tias, peb twb xav tias ntshe peb tus me ntxhais tau poob dej thiab tag sim neej lawm, ces ntshe peb yuav tsis tau ntsib tsis tau pom nws ntxiv. Tiam sis mas zoo siab qhov uas yog zaj muab nws coj mus lawm xwb es koj ho pab tau nws rov qab los mas zoo siab tshaj plaws tsis muaj yam dab tsi yuav pauj tau li ntag. Yawg Tooj Mas thiaj li txawm tau teb rau cov kwv tij neej tsa Hmoob ntawd hais tias, tus uas pab nej tus me ntxhais no tsis yog kuv, yog ib tug me tub uas lub ntuj tau tso los mus cawm peb haiv neeg Hmoob, tiam sis nws nyob rau tim ntug zos tid xwb, nws ho tsis los rau hauv zos no. Cov neeg zej zog sawv daws thiaj li txawm hais zom zaws hais tias, yog li ntawd no ua cas neb ho tsis coj nws los rau hauv zos no? Yawg Tooj Mas kuj txawm rov qab teb ntxiv hais tias, twb yog peb tseem maj maj yuav mus me ntsis hauj lwm, es kuv tsuas xa nej tus me ntxhais los rau nej xwb. Tom qab uas thaum peb mus ua peb li num tiav lawm, peb mam li rov qab los rau hauv nej lub zos no los saib nej dua. Cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws yeej tsis tseev li, lawv kuj txawm tau hais tias, nej pab tau peb tus me ntxhais rov qab los lawm mas ua rau peb sawv daws zoo siab heev. Es yog hais tias nej tsis kam nyob ntev rau peb lub zos no los cia kom cov neeg mus coj tus me tub ntawd los es ua ib pluag mov rau nej noj tag nej yuav mus los mam li mus, peb lub siab thiaj li yuav kheev. Lub sij hawm no ces yawg Tooj Mas los kuj tsis pom qab yuav ua li cas, vim rau qhov hais tias cov neeg zej zog ntawd lawv zoo siab dhau lawm, lawv yeej yuav mus coj kom tau sib nab los thiab ua ib pluag mov rau yawg Tooj Mas lawv noj tag tso mam li cia yawg Tooj Mas lawv mus. Tib lub sij hawm ntawd ua cas txawm hnov qw zom zaws rau puag tim ntug zos tuaj na. Thaum uas Lauj Neeb thiab Sib Nab nkawd tau los nkaum rau tim ntug zos, es yawg Tooj Mas coj lawv tus ntxhais los mus rau hauv zos ntawd, ces txawm muaj ib pab tub hluas thaj tsam li ntawm tsib rau leej, lawv mus yos ua si los txog rau tim ntug zos. Lawv txawm los mus pom Sib Nab thiab Lauj Neeb nkawd nyob rau tid, tau ua rau cov tub hluas no ceeb thiab ntshai vim rau qhov lawv loj hlob los laus li ntawd, tsis tau pom dua ib tug neeg uas zoo li Sib Nab. Lawv xav lawm hais tias Sib Nab yuav tsum yog ib tug dab zaj xwb. Ces cov tub hluas no lawv yeej nqa riam nqa hneev txhij vog thiab. Thaum lawv los pom dheev li ntawd ces tau ua rau lawv ceeb ntshai thiab qw zom zaws. Cov tub hluas no thiaj li tau npaj hneev zom zaws yuav los mus tua Sib Nab. Lauj Neeb kuj txawm tau hais rau cov tub hluas no hais tias, nej sawv daws tsis txhob nkag siab yuam kev. Tus no yog kuv ib tug me tub xwb, nws tsis yog ib tug dab li qhov nej pom ntawd. Los ua rau cov tub hluas no lawv yeej tsis mloog Lauj Neeb hais li lawm. Lawv txawm nta hneev zom zaws thiab tua tuaj mus rau Sib Nab. Ces tau ua rau Sib Nab raug mob, lub sij hawm no lawv ntsia ua cas zoo li tus neeg uas txawv txawv ntawd ho tsis nrog lawv sib tawm tsam li. Lawv ho rov qab ntsia los mus rau hauv zos, cov neeg zej zog sawv daws kuj txawm khiav zom zaws tuaj txog. Cov neeg zej zog ntawd thiaj li tau hais rau cov tub hluas hais tias yog muaj dab tsi tshwm sim. Cov tub hluas no sawv daws kuj ua ntsej muag tuag tas thiab hais tias, ua cas muaj ib tug neeg txawv txawv nyob rau ntawd, nej sim saib mas. Cov neeg zej zog mam li ntsia kiag los mus rau no, yog tiag li pab tub hluas hais tiag lauj. Thaum uas lawv sawv daws pom dheev Sib Nab ces lawv yeej xav hais tias Sib Nab yuav tsum yog ib tug dab zaj lawm xwb ntag. Tib tug me mas txaus ntshai tshaj plaws li, tej me dab qaum los mus rau tes taw caj npab ces ua nplais ntxhib khuav xwb. Ces lawv thiaj txawm hais tias ua cas lam muaj ib tug dab zaj txawv tag npaum li ntawd los txog rau qhov ntawd, ntshe yuav ua npog lauj, loj hlob los laus li no tsis tau pom dua li. Cov neeg zej zog ntawd thiaj li txawm nrhiav qw zom zaws yuav npaj los mus ntaus Sib Nab thiab ntag. Tiam sis yawg Tooj Mas thiaj li txawm nthe nqho hais tias, nej sawv daws tsum thiab mloog kuv hais tso. Tus uas nej pom ntawd tsis yog ib tug dab zaj dab phem li qhov uas nej xav qhov uas nej pom. Nws yog ib tug me tub uas lub ntuj tau tso los mus cawm peb haiv Hmoob los yog ib tug cawm seej, thiab nws ces twb yog tus uas pab tau nej tus me ntxhais ntag. Yawg Tooj Mas tau hais li no tag nrho, ces thiaj li ua rau cov niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau pab tub hluas ntawd sawv daws thiaj li tso qws zom zaws. Lawv kuj txawm tau hais rau yawg Tooj Mas hais tias yog li ntawd no, nws yog ib tug tub uas lub ntuj tau tso los mus cawm peb haiv Hmoob, ua cas nws lub cev yuav mus txawv thiab txaus ntshai tag npaum li ntawd. Yawg Tooj Mas thiaj li txawm tau teb rau cov kwv tij neej tsa Hmoob no hais tias, tub Sib Nab yog txiv huab tais zaj laug nyob qaum ntuj tshooj cuaj leej tub ntxawg. Nws tau tso los mus thawj xeeb nyob rau yaj ceeb cawm neeg ntiaj teb pab peb haiv Hmoob. Tiam sis mas vim muaj teeb meem ntau yam tshwm sim rau nws tus kheej, es nws lub cev thiaj li hloov pauv los mus txawv txaus ntshai li ntawd lawm. Yog li ntawd kuv yuav tsum tau coj nws mus kom txog rau puag pem lub roob tsua zaj thiab mus da cov dej zaj ua ntej thaum txog hmo xiab 15 yav ib tag hmo ntawd. Tsis li ntawd ces Sib Nab lub cev yuav rhais hloov los mus ib tug zaj, thiab nws yuav los mus pab tsis tau, cawm tsis tau peb haiv neeg Hmoob lawm. Thaum lub sij hawm uas yawg Tooj Mas tau ceg luam li no tag rau cov kwv tij neej tsa ntawd, kuj tau ua rau lawv sawv daws txaus siab rau Sib Nab tus kheej heev. Lawv thiaj li tau npaj zaub npaj mov thiab tso tau peb tug tub hluas nrog yawg Tooj Mas lawv coj Sib Nab mus kom txog rau puag pem lub roob tsua zaj thiab cawm pab kom tau Sib Nab tus kheej. Peb tug tub hluas ntawd ib tug lub npe hu ua Tsua, ib tug hu Pov, ho muaj ib tug lub npe hu ua Xab. Mas tos cov kwv tij neej tsa Hmoob lawv ho tau tso peb tug tub hluas no nrog yawg Tooj Mas lawv thiab coj lawv kev mus los yeeb vim hais tias dhau ntawm lub zos Hmoob no mus tsis deb thaj tsam li ib tav su kev, ces yuav txog rau cov roob zeb roob tsua phem phem kawg nkaus li lawm. Yog hais tias koj tsis paub kev ces koj yuav hla tsis dhau ntawm cov roob zeb roob tsua ntawd mus. Es cov tub hluas no lawv kuj yog ib txwm nyob rau lub zej lub zos no, lawv kuj nyiam rau txoj kev tsham zoo tsham tsuag heev. Ces nyob li ntawm tej roob hav roob tsua ntawd lawv kuj paub kev mus los zoo, es thiaj li tau tso peb tug tub hluas no coj yawg Tooj Mas lawv kev thiab pab ris lawv tej zaub mov su noj. Thaum lub sij hawm uas yawg Tooj Mas lawv nrog rau peb tug tub hluas tau tawm ntawm lub me nyuam zos Hmoob no mus, ces twb tav su lawm. Lawv kuj txawm mus ib tav su ntxiv uas yog lub hnub twb dai ncuv rau puag tim npoo tsua hnub liab pliv puag tid tuaj lawm. Lawv nyuam qhuav mus txog rau lub roob tsua ntawd xwb. Mas nyob li ntawm lub roob tsua no kuj yog pob zeb pob tsua phem phem kawg nkaus li. Ces nyob rau puag saum qaum tsua saud no mas kuj txawm muaj roob av xyaw pob zeb sib xyaw pes daws lawm. Cov tub hluas no lawv yeej keev tuaj lwm puav txog rau ntawm lub roob tsua no lawm, tiam sis lawv tsuas tuaj yav nruab hnub xwb. Yog hais tias thaum uas tsaus ntuj lawm, lawv kuj tsis paub hais tias xyov lawv puas yuav coj tau yawg Tooj Mas lawv nrhiav tau hauv kev tawm ntawm lub roob tsua no hla mus kom dhau rau sab nraud thiab. Tiam sis mas nyob rau ntawm lub roob tsua no uas yog puag saum qaum tsua saud, puag thaum ub ntawd txawm muaj ib lub me nyuam zos Hmoob sawv daws kuj khiav los nyob rau saud, ces yeej muaj kev mus los dhau dhuv rau sab nraum ub sab nraum no. Tiam sis ua cas nyob nyob los ib ntus ces cov neeg cia li nrhiav tsis tau txoj ncauj ke nce mus rau saum lub zos Hmoob saud. Ho cov kwv tij neej tsa Hmoob uas nyob rau puag saum qaum tsua saud los, ua cas cia li tsis pom lawv tuaj rau sab nraum no sab nraum ub li lawm thiab. Ces yeej tsis muaj leej twg paub hais tias yog lub me nyuam zos Hmoob uas nyob rau puag saum qaum tsua saud, es yog lawv twb khiav mus nyob rau lwm qhov, los yog dab tsov los muab lawv tom tuag tas lawm. Twb dhau los tau ntau lub xyoo tom qab no, cov tub hluas los yog tias cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau ib puag ncig tsis deb ntawm lub roob tsua no, sawv daws cov uas pheej tuaj mus laij rau puag saum lub roob tsua saud, ces yog tuaj mus thaj tsam li ntawm peb plaub leeg xwb, mus lawm ces yeej tsis pom rov qab los li lawm. Ho yog mus coob tshaj ntawd no mas thiaj li yuav rov qab los txog vaj txog tsev xwb. Tiam sis mas lub sij hawm uas mus poob rau puag saum lub qaum tsua saud ces yav tsaus ntuj mas yeej pom taws tsau liab vog rau puag tim plawv zoov plawv tsua tuaj, thiab yav uas yuav sawv ntxov ntawd mas yeej hnov sib hu zom zaws, thiab hnov los mus cuab qaib cuab npua zom zaws rau puag tim plawv tsua tuaj ntag. Thiab lub plawv zoov uas nyob rau puag saum qaum tsua saud mas dav thiab txaus ntshai heev li. Lawv cov uas keev mus tsham zoov tsham tsuag lwm puav txog rau puag saum qaum tsua saud, es muaj tej thaum lawv ho pom muaj qee yam txawv txawv li no, ces yeej ua rau sawv daws ceeb thiab ntshai tsis tau luag tsham zoov tsham tsuag, khiav rov qab los mus tsev tag lawm xwb. Ces nyob li hmo no, thaum lub sij hawm uas lawv mus txog rau ntawm taw tsua ntawd mas tseem tsis tau tsaus ntuj thiab. Koj ntsia rov qab los mus rau tej roob siab ces tshav ntuj yeej tseem ziab ntua ntag. Pov, Tsua thiab Xab lawv twb xav lawm tias, Au, yog peb nce qhov no mus txog ntua rau puag saum qaum tsua, tej zaum tab tom tsaus ntuj kiag ntag. Tiam sis mas cov laus ib txwm cav cav li ntawd xyov puas yuav tau luag mus pw rau saud as. Ces lawv thiaj li txawm tau hais rau yawg Tooj Mas hais tias, Twb yuav tsaus ntuj lawm thiab es peb lam pw rau hauv taw tsua no tag kis kaj ntug peb mam li mus pom. Yawg Tooj Mas kuj txawm tau hais rau lawv hais tias, Tam sim no kuj yuav tsaus ntuj lawm, tiam sis mas yog peb yuav nyob qhov no mus kom txog rau thaum tsaus ntuj mas tseem tshuav ntev heev. Yog hais tias nej cov hluas yeej nco tau kev zoo thiab ces peb sawv daws maj mam mus, es peb mus tsaus ntuj qhov twg mam li pw qhov ntawd, vim rau qhov hais tias maj maj lawm thiab, tsam ib ntsis peb ho mus tsis ncav sij hawm. Ces cov tub hluas ntawd tsis pom qab yuav li cas thiaj li tau coj yawg Tooj Mas lawv nce cov kis zeb kis tsua ntawd mus rau pem saum qaum tsua uas yog lub plawv zoov plawv tsua loj loj puag saud. Ces thaum uas lawv twb nce mus txog rau puag saum qaum tsua saud lawm, ua cas nyob rau saud ces niag roob siab siab kuj tsis tau tsaus ntuj thiab. Koj ntsia los mus rau cov ntsis ntoo siab ces duab tshav ntuj yeej tseem ziab ntuas ntag. Yawg Tooj Mas kuj txawm tau hais rau peb tug hluas no ntxiv hais tias, zoo li kuj tsis tau tsaus ntuj thiab ces peb kav tsij mus ntxiv. Thaum twg yog tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm ces peb mam li muab chaw pw xwb, tsam tag kis peb mus tsis ncav sij hawm. Mas nyob li tag kis ntawd ces twb yog hnub xiab 15 kiag lawm. Yog hais tias tag kis tsaus ntuj thaum ib tag hmo ntawd lawv tseem mus tsis tau txog rau lub roob tsua zaj thiab, ces lawv yuav pab tsis tau sib nab lawm lawv thiaj li maj heev. Ces peb tug tub hluas no thiaj li tau coj yawg Tooj Mas lawv kev mus ntxiv. Lawv twb mus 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 uas thaum koj ntsia rau puag saum tej ntsis ntoo yeej tsis pom muaj duab tshav ntuj li lawm ntag, ho nyob rau hav zoov ces twb tsaus tsim tsawv lawm. Ces yawg Tooj Mas mam li tau hais rau peb tug hluas ntawd hais tias, tsam no los zoo li tsis tshua pom kev mus lawm, ces ntshe peb yuav tau nrhiav chaw so ua ntej tso peb mus ntxiv los tsam ib ntsis peb yuav yuam kev lawm na tsam no na. Ces peb tug tub hluas ntawd mam li txo nra tsuag tsuag los mus muab tau chaw pw. Thaum uas lawv muab tau chaw pw no ces twb tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm. Ces lawv mam li xeem los mus rauv taws thiab ua tau hmo noj. Mas nyob rau lub roob zoov los yog tias roob tsua no yog ib lub roob zoov loj heev, xyoob ntoo los loj loj kawg nkaus li ntag, hav zoov ntsuab xiab ntag yeev xwb. Ho nyob rau hauv mas yeej txia zias, tsis hnov ib lub suab nas suab noog suab kab quaj qhov twg tuaj li lawm na, ntsiag to xwb. Ces thaum uas lawv twb noj hmo tas yuav pw tiag tiag ntawd lawm, Tsua kuj txawm tau hais rau Pov thiab Xab nkawd hais tias, Ab, ua cas twb yuav pw lawm, tiam sis zoo nkaus li kuv tseem nqhis nqhis dej. Es neb ob yawg ko ib yawg ua kuv luag mus rau tom kwj ha mus ce ib qho dej los haus seb. Pov kuj txawm tau teb rau Tsua hais tias, Kuv los zoo li nqhis nqhis dej thiab tiag. Yog koj nqhis dej thiab no ces cia wb sib ua luag mus rau tom kwj ha mus ce ib qho dej los haus tso. Mas qhov chaw uas nkawd mus nqa dej no ces txawm nyob ib nyuag qho ploj ntais rau tom kwj ha lawm. Tom kwj ha tod mas niag phem phem ntxhab ntxhab ces lawv thiaj li tsis pw, lawv thiaj li nce los pw rau saum roob saum no no na. Tsua thiab Pov nkawd kuj txawm sib ua luag maub ntawd taws tsau liab pliv liab pliv ntawd mus rau tom kwj ha es mus ce ib qho dej los haus. Lub sij hawm uas nkawd twb mus txog rau tom kwj ha, tab tom mus ce ce dej tod, nkawd yeej taws tsau cig ntsaj thuv thiab. Tiam sis nkawd saib los mus rau puag pem hauv hav ua cas zoo nkaus li leej twg txawm taws tsau cig ntsaj thuv puag pem tuaj thiab. Koj ntsia ntawm kwj ha no mus rau puag pem hauv hav mas yeej cig vam vug pem tuaj, cig ntsaj thuv pem tuaj ntag. Ces Tsua thiaj li txawm tau hais rau Pov hais tias, Ab Pov, ua cas niag tsaus ntuj tsaus teb nti li no es leej twg tseem taws tsau cig ntsaj thuv puag pem tuaj thiab ne? Pov thiaj li txawm tsa loo hau ntsia rau pem no, Au, yog tiag. Thaum no nkawd mloog zoo nkaus li hnov muaj ob lub suab hluas nkauj pheej sib tham mas luag ntxhawv ntxhi pem tuaj xwb ntag. Yeej mloog hnov tsis tseeb li, tiam sis yeej paub lawm tias ob lub suab ntawd mas yuav tsum yog ob tug ntxhais hluas nkauj. Ces Pov thiaj li tau hais ntxiv rau Tsua hais tias, Tsuag tsuag muab koj tes tsau tua, tsam ces ib ntsis yog hluas nkauj nkawd pom wb lawm. Tsua thiaj li rov qab hais loo rau Pov hais tias, Ab, nyob rau puag pem hav zoov hav tsuag pem no tsis lam muaj hluas nkauj Pov. Tiam sis mas lub sij hawm ntawd ua cas Pov lub siab ua vaj ua viag xav mus xauj qhov uas tham tham lus pem tuaj seb yog leej twg tsam yog hluas nkauj no na. Ces Pov tias, Kav tsij muab koj tes tsau tua tsuag tsuag na, tej zaum yuav tsum yog hluas nkauj xwb. Ces Tsua thiaj li txawm muab Tsua tes tsau tua kiag. Pov hais tias, Ne, tseem cig ntsaj thuv pem tuaj thiab tham lus loo pem tuaj, los wb sib luag mus xauj seb yog leej twg. Ces Tsua nws kuj tsis pom qab yuav ua li cas thiab nws thiaj li txawm tau nrog Pov nkawd mus xauj. Lub sij hawm no ces Pov nkawd twb raug dab lawm, dab twb los mus mooj tau nkawd lawm na. Nkawd thiaj li maj mam nyas thiab taug kwj ha ntawd rau pem mus ib nyuag qho tsis deb. Thaum uas mus ze zuj zus ces txawm pom tes tsau ntawd cig loj zuj zus tuaj lawm ntag. Nkawd mus txog ze ze tas zog li lawm, niag tsaus tsaus ntuj ces yeej nkag mus tau ze ze. Tiam sis mas yog koj taws tsau no ces nyob qhov tsaus ntsia tuaj mus mas yeej pom cig vam vug cig ntsaj thuv, yog muaj neeg nyob rau ntawd ces yeej pom li. Yuav mus txog ntua rau pem qhov ntawd mas kuj txawm ua ib nyuag theem tsag txij nkaus duav, ces dej kuj txawm poob saud los txauj rau ntawd nrov zig zuag li. Nkawd txawm ntsia rau ntawm qhov uas taws tsau cig ntsaj thuav ntawd no ua cas yog ob tug me ntxhais hluas nkauj Hmoob zoo zoo nkauj kawg nkaus li ntag. Tab tom tuaj da dej mas ob tug me dawb dawb zoo zoo nkauj luag ntxhi nyob rau ntawm ntug dej ntawd. Ces Pov thiaj li txawm ntxhi rau Tsua hais tias, ob tug hluas nkauj Hmoob no mas yuav tsum yog nyob rau pem lub zos uas cov laus hais lawm ntag lauj. Tiam sis mas ntshe nim no sawv daws nrhiav tsis tau kev tuaj mus rau pem lawm es lawv pheej xav hais tias ntshe lub zos ntawd neeg tsis nyob tag los ntshe yog neeg ua cas tag lawm xwb, yuav tsum yog nyob pem tuaj xwb ntag. Ces nkawd twb los mus xauj tib pliag, ob tug ntxhais hluas nkauj ntawd da dej tag nkawd kuj txawm sawv los mus hnav khaub ncaws. Ces nkawd txawm taws tsau cig ntsaj thuv ntawd tav roob rau sab nraud lawm. Ho Pov thiab Tsua nkawd pheej maj mam soj maj mam lawv qab na. Lub sij hawm no ces Pov nkawd twb raug ob tug dab hluas nkauj no ua rau nkawd nyiam ob tug hluas nkauj ntawd heev lawm, nkawd yeej tsis tshua meej pem li lawm os. Ces nkawd thiaj pheej maj mam lawv ob tug hluas nkauj ntawd soj nkawd qab ntsuj ntshiv, ua cas tav roob ntxeev hlo rau sab nraud xwb nkawd ntsia no vaj tse nplawg ntia ntag. Ntsia los mus rau tom zos ces yog ib lub me nyuam zos Hmoob muaj thaj tsam li ntawm tsib rau yim. Sawv daws tseem tab tom ua hmo zom zaws noj xwb, tseem rauv taws qhov cub mas cig ntsaj thuv hauv tsev tuaj, ho neeg mas tham plig plig plo plo ntag. Ces txawm ua rau Pov thiab Tsua nkawd tias, Au, yog tiag lauj, lub zos no ces yog lub zos uas cov laus lawv ib txwm cav cav ntag. Tab sis mas ua cas nkawd tsis nco qab ua zoo saib, es xyov ob tug ntxhais hluas nkauj ntawd los mus nkag rau lub tsev twg lawm. Ces nkawd pheej nyob rau tom ntug zos no xauj thiab tham pheej sib ntxhi tas zog. Tib lub sij hawm ntawd xwb ua cas Pov thiab Tsua nkawd txawm hnov cev tes loo los mus xuas kiag ntawm nkawd ob sab xub pwg hnov txias zias. Ces nkawd ob leeg puav leej thooj txhij tig loo los mus saib no twb yog ob tug ntxhais hluas nkauj zoo zoo nkauj puas tas lawm ntag. Ua cas nkawd txawm siv los mus txog rau ntawm Pov thiab Tsua nkawd dab qaum thaum twg lawm, ua rau Pov thiab Tsua nkawd ib leeg ceeb ib plhaws. Ces ob tug ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj li txawm tau hais rau Pov thiab Tsua nkawd hais tias, Ob tug me leej yawm dab, puas yog neb soj wb qab nram hav dej los na? Pov thiab Tsua nkawd kuj txawm teb hais tias yog kawg. Nkawd kuj txawm ua ob tug niag txaj txaj muag lawm xwb thaum no na. Ces ob tug ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj li txawm rov qab hais ntxiv hais tias, Yog li ntawd no neb twb los txog rau ntawm peb tsev no lawm ces los mus saib peb tsev thiab so rau tom peb tod. Ces Pov thiab Tsua nkawd kuj txawm hais tias, Ab, wb nyuam qhuav tuaj tshiab xwb, yog mus so rau tom nej tsev tod no ntshe txaj muag rau cov laus pob. Ob tug hluas nkauj ntawd kuj txawm hais ntxiv tias, Tsis txhob txaj muag, lawv twb pom neb tag lawm, es lawv thiaj li kom wb los coj neb xwb, kav tsij mus. Lub sij hawm no los Pov thiab Tsua nkawd yeej raug ob tug dab hluas nkauj no cov khawv koob lawm. Ces ua rau Pov thiab Tsua nkawd txawm nyiam nyiam ob tug ntxhais hluas nkauj no kawg nkaus li lawm ntag. Nkawd hais li cas ces Pov thiab Tsua nkawd yeej ua li ntawd lawm xwb. Ces Pov thiab Tsua nkawd thiaj li txawm tau nrog ob tug ntxhais hluas nkauj no los mus rau hauv lawv zos. Thaum uas los mus txog rau hauv zos no ces txawm muaj ib tug coj Tsua mus rau tom nws tsev lawm, ho muaj ib tug ho coj Pov los mus rau hauv lawv tsev lawm thiab. Ces thaum uas Pov los mus txog rau ntawm tus hluas nkauj ntawd lawv tsev, mas nws niam nws txiv lawv yeej tseem nyob nplawg ntias rau hauv tsev ntag, sawv daws tab tom npaj hmo zom zaws noj xwb. Ces tus hluas nkauj ntawd niam thiab txiv thiaj li txawm tau hais rau Pov hais tias, Koj tuaj los me tub? Pov kuj txawm teb hais tias, Kuv tuaj kawg os. Nkawd kuj txawm hais tias los mus zaum rau tim txaj tim ko. Ces tus ntxhais hluas nkauj ntawd txawm cia li rub rhe Pov coj los mus zaum kiag rau tim txaj thiab qawm lias Pov xwb ntag. Ho nyob li ntawm Tsua tus los yeej zoo ib yam nkaus li thiab lauj. Nws coj Tsua los mus txog ntua rau tom lawv tsev xwb ces nkawd yeej los mus zaum kiag rau tim txaj thiab sib qawm lias lawm xwb. Ces nyob li ntawm Tsua thiab Pov nkawd mas nkawd yeej raug ob tug dab hluas nkauj no coj nkawd los mus ntev loo rau pem ob tug dab hluas nkauj no tsev lawm. Yog li ntawd ces ua cas yawg Tooj Mas lawv kuj txawm twb pw thiab tos tos ib pliag npab ua cas Pov thiab Tsua nkawd ob yawg hluas no nkawd hais tias nkawd nqhis dej xwb, es nkawd mus ce dej rau tom kwj ha tod los haus xwb es twb mus ntev loo ntev tsam no tsis pom los li, yog ua li cas ob yawg ho mus rau qhov twg lawm? Ces yawg Tooj Mas thiaj li tau hais rau Xab thiab Lauj Neeb nkawd hais tias, Ua cas tsis pom ob yawg hluas los li? Ob yawg hais tias ob yawg mus nqa dej xwb no ob yawg mus ntev loo tav tsam no tsis pom los li mas. Neb ob yawg sim lawv qab mus seb ob yawg hluas ho mus rau qhov twg lawm. Yog mus nqa dej xwb mas tav tsam no txog caij los heev lawm na. Ces Lauj Neeb thiab Xab nkawd thiaj li txawm tau tawm ib leeg ib teg tsau lawv qab mus. Mas nyob rau tom kwj ha tod los yeej yog ib nyuag qho deb tsawv lawm. Koj nyob rau tom qhov chaw pw tom no ces twb tsis hnov dej nrov lawm. Yog koj ho rov qab tav lias thiab ntxeev hlo rau sab nraum kwj ha mas mam li hnov dej nrov zuag rau puag nraum kwj ha tuaj xwb. Ces nkawd twb lawv qab loo mus txog rau puag nraum kwj deg ua cas du lug xwb yeej tsis pom Tsua thiab Pov nkawd li ne. Npab, qhov no twb yog qhov chaw uas peb tuaj nqa dej lawm na. Nkawd thiaj li txawm ib nyuag tsa tsau siab zog saib zog rau pem toj no ua cas txawm pom Pov thiab Tsua nkawd ob tes tsau tuag phob tsum rau ntawm ntug dej ntawd xwb. Es ua cas ho tsis pom nkawd li lawm? Ces Lauj Neeb thiaj txawm hais tias, Ab, niag tsaus ntuj tsaus teb nti li no es ob yawg hluas ntawd dua twg lawm, ua cas nkawd ob tes tsau nyob rau ntawd thiab? Mas tsam yog muaj dab tsi tshwm sim tsis zoo rau ob yawg lawm pob. Lauj Neeb thiab Xab nkawd thiaj li taug ntug dej txav zog rau pem toj ua cas pom tsuj pob zeb ntxeev zom zaws raws dej nce toj ntawd rau pem lawm ntag. Muaj tej qho ces pom tsuj av khi rhe ua hneev taw tshiab khiv rau pem lawm. Ces Lauj Neeb thiab Xab nkawd pheej maj mam taug qab rau pem tias ua cas hneev taw tshiab khiv rau pem lawm yog mus rau qhov twg. Nkawd kuj txawm taug taug dej mus txog ntua rau pem qhov uas puag ta Pov thiab Tsua nkawd pom ob tug hluas nkauj dab tuaj da dej pem. Ces nkawd saib zoo zoo no ua cas hneev taw ho nce tshiab khiv ntawd rau saum roob lawm. Nkawd thiaj li txawm taug taug cov hneev taw ntawd rau saum toj zog. Mas sab niag kwj ha ntawd ces yeej ntxhab ntxhab thiab thaum uas Tsua thiab Pov nkawd nce rau saud ces yeej ua rau av khi rhe tshiab khwb khiv los mus. Nkawd mam ua twb zoo saib rau hauv cov hneev taw no ua cas nkawd ob tug hneev taw ua ntej ho txawm pom muaj ob tug hneev tsov tsuj kiag tsuj kiag nkawd cov hneev taw lawv qab thiab ntag. Ob tug hneev tsov ntawd mas yeej loj kawg nkaus li lawm thiab. Ces thaum no thiaj li txawm tau ua rau Lauj Neeb thiab Xab nkawd poob siab nthav tias, Au, ntshe yog Tsua thiab Pov nkawd raug tsov tom lawm lauj. Saib rau ntawd mas yeej pom hneev tsov tsuj tshiab khiv lawv nkawd qab rau pem lawm ntag. Es niag tsaus ntuj tsaus teb nti li no Pov thiab Tsua nkawd ho tuaj dab tsi rau puag pem no lauj? Nkawd ob tes niag tsau nkawd twb muab tua tuag tas Pov rau puag nram hav dej nrad, es nkawd ho maub tau tuaj li cas rau puag pem no thiab? Ces txawm ua rau Pov thiab Xab nkawd tsis tau luag taug qab ntxiv lawm na. Thaum uas nkawd pom ob tug hneev tsov no, nkawd thiaj li txawm rov qab los rau nram no es los hais rau yawg Tooj Mas seb yuav ua li cas. Mas nyob li ntawm Tsua thiab Pov nkawd lub sij hawm uas nkawd raug ob tug dab hluas nkauj tsov no, ces qhov uas nkawd pom taws tsau cig ntsaj thuv nce roob ntawd rau nraud lawm mas twb tsis yog ob tug hluas nkauj no lawm na. Ob tug dab hluas nkauj no tsuas ua khawv koob rau nkawd kom nkawd pom li ntawd xwb. Ces ob tug dab hluas nkauj ntawd twb txias ua ob tug tsov maj mam nyas maj mam lawv Pov thiab Tsua nkawd qab ntag. Yog li ntawd ces thaum uas Lauj Neeb thiab Xab nkawd rov loo los txog ntua rau nram lawv qhov chaw so, nkawd thiaj txawm los mus hais rau yawg Tooj Mas tias, Au, yawg, ua cas txawv kawg nkaus li. Wb lawv qab mus txog rau tom hav dej no ua cas tsis pom Pov thiab Tsua nkawd lawm, ho tsuas pom nkawd ob tes tsau nkawd muab tua tuag phob tsum rau ntawm ntug dej ntawd lawm xwb. Ces wb thiaj li txawm saib zoo zoo no ua cas txawm pom tsuj pob zeb ntxeev zom zaws taug dej nce toj rau pem lawm. Wb thiaj li lawv qab mus txog rau pem ib lub me nyuam tsag txij nkaus duav ua cas txawm ho tsis pom hneev taw lawm thiab. Wb mam li rov qab saib zoo zoo no ua cas ho tsuj av khi rhwb rhe tshiab khwb khiv nce roob ntawd rau saud lawm. Wb twb taug nkawd ob tug hneev taw mus ib pliag zog tiam sis wb saib no ua cas txawm muaj kiag ob tug hneev tsov tshiab khi los mus tsuj kiag nkawd ob tug hneev taw lawv nkawd qab lawm thiab ntag. Ces ua rau wb tsis tau luag lawv qab, niag tsaus tsaus ntuj thiab wb thiaj li rov qab los li no lawm xwb. Mas nyob li ntawm Pov thiab Tsua nkawd txawv kawg nkaus li tsis paub xyov yog ua li cas lawm, ntshe yuav yog nkawd raug dab tsov mooj los ntshe yog raug dab tsov tom lawm na. Thaum uas Lauj Neeb thiab Xab nkawd tau los cej luam li no tas rau yawg Tooj Mas, ces yawg Tooj Mas thiaj li txawm hais tias, Yog li ntawd no koj los nyob ntawm no zov tub si nab thiab ua tub si nab luag, es kom tub Xab nrog kuv ib sim lawv qab mus seb zoo li cas. Ces Lauj Neeb thiaj li los nyob rau tom chaw no nrog tub si nab nyob lawm. Ho yawg Tooj Mas thiab Xab nkawd thiaj li tau tawm ib leeg ib tes tsau lawv qab rov qab mus rau tom hav dej. Thaum mus txog rau tom hav dej no, muaj tseeb li Lauj Neeb thiab Xab nkawd hais tiag, Pov thiab Tsua nkawd ob tes tsau ces nkawd tawm tuaj txog rau ntawm hav dej ntawd, xyov yog ua li cas nkawd txawm cia li muab tua tuag tas phob tsum rau ntawd lawm. Mam li saib raws ntug dej ntawd rau pem no ua cas pom ob yawg tsuj pob zeb ntxeev zom zaws rau pem lawm tiag. Yawg Tooj Mas thiaj li txawm saib no, hneev taw tsuj av tshiab khwb khiv tuaj mus lawm. Tiam sis ua cas ho pom ob tug hneev tsov los mus tsuj kiag Tsua thiab Pov nkawd ob tug hneev taw lawm thiab. Ces thaum no yawg Tooj Mas thiaj paub lawm hais tias tsaus ntuj tsaus teb nti li no nkawd ob tes tsau nkawd twb muab tua tuag tas rau puag nram hav dej nrad lawm. Mas yog nkawd cia li maub tuaj rau puag pem no xwb yeej tsis muaj hauj lwm dab tsi nkawd yuav maub tuaj rau puag pem no. Yuav tsum yog nkawd raug dab tsov mooj dab tsov ua khawv koob rau lawm ntag, es nkawd thiaj li maub tuaj deb tag npaum li no. Yawg Tooj Mas thiaj li tau hais rau Xab hais tias, me tub, ceev faj nawb. Ces Xab thiab yawg Tooj Mas nkawd nyuam qhuav tav loo roob ntawd rau sab nraud xwb ua cas txawm hnov pov lub suab qw ua hav yees lug tsis deb rau tom nkawd ua ntej tuaj hais tias, pab os. Tam sim no nkawd mloog yog Pov lub suab lawm lauj. Ces yawg Tooj Mas thiaj paub hais tias ntshe muaj dab tsi tshwm sim rau Pov lawm ntag. Yawg Tooj Mas thiaj li txawm ceev nrooj mus txog kiag rau qhov chaw puag ta hnov Pov qw tod tuaj, ua cas txawm ntsiag to lawm xwb tsis hnov ua suab sab qhov twg tuaj li lawm. Yawg Tooj Mas mas ua twb zoo saib ib puag ncig ntawd ua cas yog tib co hav toj ntxas, lub loj lub me los yeej muaj tag li. Yawg Tooj Mas thiaj li txawm tau txav zog rau nram hav no ua cas txawm pom tsua pw tib tug nrom cees rau nram ib lub kwj ntxa thiab. Yawg Tooj Mas saib zog tus nrad yog tsua lawm ntag lauj. Ces yawg Tooj Mas thiaj li tau nthe nqho Tub Xab hais tias, Tub Xab, los mus saib seb tus nrad puas yog tsua. Xab mam li taws tsau cig ntsaj thuv los mus txog no, o, yog tsua tiag. Ua cas tsua txawm cia li los mus pw tib tug looj hlias thiab tsis hnov rau ntawm ib sab kwj ntxa ntawd. Xab mus txog ces Xab mam li los mus diaj thiab mus tsa tsua, txawm yuav diaj thiab tsa npaum li cas los tsua yeej ua tib tug nrom cees xwb yeej tsis hnov li ntag, tab sis mas tseem ua ua pa thiab. Ces Xab thiaj li txawm tau hais rau yawg Tooj Mas hais tias, Yawg, ua cas tsua tsis hnov li? Ces yawg Tooj Mas thiaj li txawm los txog ntua, nws txawm los xuas kiag tsua tej me tes tag nrho, me tes kuj tseem dhia zoo thiab, tiam sis mas ntshe tsua raug dab tsov ua khawv koob mooj rau lawm xwb. Yawg Tooj Mas thiaj li txawm ua kiag zaj khawv koob tsuag tsuag tag nrho tshuab peb pas rau thiab muab npuaj peb teg ntawm pob kub, ces ua rau tsua tsim dheev los. Ua cas tsaus ntuj nti xwb, tsua kuj txawm hais tias, Qhov no yog qhov twg lawm thiab Pov ne? Lub sij hawm no ua cas txawm hnov nyooj laws ua av deeg daws rau ib puag ncig ntawd xwb ntag. Niag tsaus tsaus ntuj thiab yeej tsis pom li nawb, hnov nyooj laws xwb. Ces yawg Tooj Mas thiaj li txawm thau loo hauv hnab los tau peb lub qe zeb, ua tsuag tsuag ib txoj khawv koob tag nrho, ces tshuab peb pas rau peb lub qe zeb ntawd ya tiaj lias lawm. Yawg Tooj Mas mam li rov loo los mus ua kiag ob txoj khawv koob los mus thaiv los pom yog hais tias los mus npas tsua thiab Xab nkawd kom dab tsov txhob pom txhob raws tau. Ces yawg Tooj Mas kuj txawm hais tias, Tsuag tsuag tsis tau lawm, peb rov qab maj nroos ceev nrooj mus rau nram chaw. Ces lawv mam li khiav zom zaws rov qab los mus, tsua thiab Xab nkawd ua ntej ho yawg Tooj Mas lawv qab. Lub sij hawm kiag thaum uas yawg Tooj Mas tso plhuav peb lub qe zeb ntawd mus lawm xwb ces ua cas txawm hnov muaj ib lub suab poj niam thiab ib lub suab txiv neej yawg laus quaj ua hav yeem lug rau tom lawv qub qab tuaj lawm xwb ntag. Ob lub suab ntawd mas quaj ua hav txias zias xwb. Lawv nyuam qhuav khiav los ntxeev hlo rau sab kwj ha sab nraum no uas yog tus nyuam kwj deg puag ta lawv tuaj ce dej ntawd xwb. Ces txawm hnov nyooj laws thiab qw ua hav yeem lug rau pem lawv qub qab los lawm ntag lauj. Yawg Tooj Mas thiaj li rov qab thau loo hauv nws lub hnab tau peb lub qe txhua los, txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob tag nrho tshuab peb pas rau ces peb lub qe txhua ntawd ya dawb lias mus lawm thiab. Yawg Tooj Mas mam li ceev nrooj khiav rov qab los mus caum tsua thiab Xab nkawd. Lawv nyuam qhuav khiav dhau plaws tus me nyuam dej kwj ha ntawd los rau sab tim no uas yog yuav tav lias los rau tom lawv qhov chaw so xwb, ces txawm hnov cov suab puag ta lawv hnov nyooj laws khiav raws lawv qab ntawd, quaj laug laws ua cas yog ib co suab ntxhais hluas nkauj nrog rau suab poj niam laus thiab suab txiv neej yawg mas quaj ziag qees zoo nkaus li raug dab tsi tab tom muab tsim txom zom zaws rau tom qub qab tuaj xwb. Qhov ntawd ces twb yog yawg Tooj Mas cov qe txhua ntawd tab tom los mus tawm tsam nrog rau cov dab tsov ntawd lawm. Yog li ces yawg Tooj Mas thiab Xab nrog rau tsua lawv mam li khiav zom zaws los mus txog rau tom lawv qhov chaw so. Lub sij hawm no Lauj Neeb thiab Sib Nab nkawd kuj txawm hais tias yog muaj dab tsi tshwm sim, ua cas leej twg neeg los yog dab tsi yuav mus quaj ua hav yeem lug rau tom kwj ha ko tuaj xwb. Yawg Tooj Mas thiaj txawm hais tias cov uas nej hnov quaj zom zaws thiab qw zom zaws rau tom kwj ha tod tuaj mas tsis yog neeg lawm na, yuav tsum yog dab lawm xwb. Ho nyob li ntawm Pov ces ntshe raug cov dab tsov ntawd muab tom tuag lawm. Ces yawg Tooj Mas thiaj li txawm ua kiag ib zaj khawv koob ceev ceev los mus thaiv tag nrho lawv ib puag ncig ntawd, kom yog cov dab tsov ntawd ho tawm tau tom kwj ha tod los los tsis txhob los mus ua li cas tau rau lawv. Tab sis mas ua cas dhau qhov ntawd los mus ces kuj txawm ntsiag to lawm xwb. Hmo ntawd mas lawv yeej tsis tau luag yuav pw tsaug zog li. Twb los mus rau yav ib tag hmo ntawd ua cas kuj txawm hnov quaj zom zaws rau pem plawv zoov tuaj. Txawm hnov zoo li nyiav zom zaws zoo nkaus li muaj neeg tuag es lawv quaj thiab qw hu zom zaws. Ces lawv mloog zoo zoo no kuj txawm hnov muaj cov suab poj niam qw zom zaws hais tias, twb hais tias luag dhau luag kev tuaj mus xwb kom txhob los mus thab luag no ne. Es muaj pes tsawg cov tuaj pes tsawg pab tuaj los nej pheej yuav los mus thab yuav los mus muab luag. Zaum no seb ntsib cov uas tsis xob tsis xu lawm, luag thiaj li tso me nkawj me daiv tuaj plev raug mob sab thiab tuag coob npaum li ko los pob. Txawm hnov quaj thiab qw zom zaws nyiav zom zaws li ntawd rau pem hauv roob tuaj ces zoo nkaus li cov niag suab ntawd txawm cia li yau zus yau zus thiab mus deb zuj zus ntsiag tag lawm. Ces twb los mus rau yav lig lig tag zog ntawd lawv sawv daws mam li tsaug tsaug zog mam li pw nyob rau hmo ntawd. Tab sis mas lub sij hawm uas lawv los mus pw ntawd lawm no ces txawm ntsiag to lawm xwb. Ces twb nyob rau tag kis ntawd twb pom pom kev lawv sawv daws mam li sawv los. Yawg Tooj Mas kuj txawm tau hais rau lawv hais tias peb txhob rawm maj noj tshais na, es cia peb npaj thiab peb mus nrhiav seb puas tau me tub Pov tso. Ib hmo tav li no lawm mas yeej paub hais tias nws yeej tuag lawm nws tsis nyob lawm, tiam sis mus nrhiav seb puas tau nws lub me cev. Ces lawv sawv daws yeej tsis tau npaj tshais noj li, lawv kuj txawm ceev nrooj ntawd rov qab rau tom kwj ha, taug kiag qub qab kev los mus txog rau qhov nag hmo uas tuaj nrhiav tau tsua ntawd ua cas yog tib co hav toj ntxas xwb. Ces nyob li cov hav toj ntxas ntawd mas twb yog lub qub zog Hmoob puag thaum ub lawv pheej hais ntawd cov neeg tuag lawv coj tuaj faus rau ntawd ntag. Ho lawv lub zos mas tseem nyob lub kwj ha ntawd rau sab tid lawm thiab lawv twb mus tsis tau txog no na. Ces lawv mam li nrhiav nrhiav los mus txog rau nram kwj ha uas yog yuav ntab mus rau sab tim qub zog. Ua cas tsov twb muab Pov tom thiab muab luag los mus tuag tib tug nrom cees rau nrad. Tiam sis mas tsov kuj tsis noj tsis kov li thiab, tsuas yog muab tom tuag thiab luag los mus pov rau puag nram kwj ha nrad. Lawv mam li saib no ces yeej yog plaub lub qhov kaus liab ploog rau ntawm ib sab xwb pwg ntawd ntag. Yog li ntawd ces thaum no yawg Tooj Mas lawv los kuj tsis paub yuav li cas thiab, niag ntuj deb kev ncua ntev thiab niag hav zoov hav tsuag loj loj xwb. Ces lawv thiaj li txawm tau muab Pov ev ntawd los mus txog rau puag pem dawm, txawm muab Pov coj los mus faus rau puag pem lawm xwb. Yog li ntawd ces ib tsoom mloog cov uas hnov hmov tshua txhua leej txhia tus, cov uas nej caum caum kuv thaum pib los mus txog rau thaum xaus,